Ki pu original le te na ni. Te hin ki ken ko le te hin a um a. Story tak tak le zang a tam a. Ni ro chu. Thil seng chuong naw mani a. Ei inchik po vong a. Na hei ti a chu ei thuneina um naw a. Pathienin hi khawvel rinum a um hang phal naw lei. Ani lo lak pek chu channel tak a. A chunga thaw thei kai khawm nei ta naw hung a. Ken nupa in pun hung naw hung kan ta. Chu hmangai. Ni chungin thaw thei nei khat ka naw hung dai lam pa ni kan ta ni. Pun hung kan hung thaw yang ma ko kan ta. Chu ki hun kan hang nei tawp na channel si. Mipui hma hang ti la khawm nei buoi nei naw ya. Ngai. Rinum tam tak keini kan la hmu chawk hang a na. Nang chu rinum chawk naw na ni ma san ta le. A pun dung kan hung. Tawnin tawngtai ni mai ke. Chawlna ram an chawl lo, an ta chawl ding nu la ni chawl thei lo in ka um te. Omega nuhmei. Omega nuhmei ro nu hai. Omega tak tak dia. Nauhai lan hmu dik le hmu naw hin. Zani ka zan pum lo chin lo ni po. In pa chu ei thaw thei nung tak ang thei. Ngaite, hadam takin chawl an ta ka. Ngai ding um naw maw. Ei ne tuk masai ni, ngai naw. Vawisun hin hmu ni khawm ni sien la, a nauhai bikin Noah le, chun Lalremsang, chun Omega, chun Tanzania khawm an um vawng a, Eden, Kanan khawm ni sien la, chun Mary khawm Pathien zarin an hang kim a, an fel a, an pa chunga hin inchik tlakin ka hmu a, ka tuhai an na chun fel em em chun Moni khawm hi a tlin nasa a. Thei ang tawk chingin nuorna ding le beidongna ding a um ta naw, vawisun hin ei pa chu ei hmangaina le lunginsietna po poin ei enkawl a, Pathienin rem a ti te hi, Pathien program, Pathien remruotna hi hriet thiem a ṭul a. Chuleiin chun Job kuoma a lo hril tangin Pathienin Job chunga thil tlung hi Lalpan a hrietpui a. Amiruokchu hrilfiena a pek naw tina sien khawm vawisun hin ei thil tuor hi Lalpa mi hriet kan ni ti hi hre hai sien khang nuom leiin chu chu thu dang chu kan hril nuom naw. Lalpa mi hriet ei ni, Lalpa mi hrietpui ni, ei kim ei tuok hai Lalpan ei ṭhatna ding le ama tieng panga, ama ei hnaia, ama le inpawlna dingin remruotna iengkim hi siem vawng a nih, chatuon remruotna a nih ti hi hre inla kan nuom leiin ṭawngṭaina nei ka tih. Lalpa kan Pathien, sunin a bik takin hi ka nauhai, ka tuhai, an pa an hmangai tak hi kei khawma ka naupa Lalhmangai hi kum 60 chuonghai nangman damna i pek a. Amiruokchu keini mihriemin kan hringnun hi dam sawt unlang chu chen chu dit thu chu kan nei a. Mihriemin kan duthusam a um a, chu chen chu dam unlang ti. Nau le tehai khawmin an pa hi la dam sien la, kum 70 dam, 80 dam khawm an ngaituona, an hmangai em em, an insingna pa ni leiin an ngai a, vawisunin la dam sien an nuom ni sien la khawm kan thunei, kan thuneina iengkhawm a um naw a. Nangma thuneina hnuoia um kan ni leiin, hrietthiem theina nangman pe la. Moni khawm a pasal a hmangai takin nangman rem i lo ruot ta chu vawisunin i kuoma a lo chawl ta ti hi hre chieng thei dingin a nau le tehai dama khawm nangman thlamuongna mak taka la ṭhangpui dingin i lunginsietna kan ngen che. Nangma tieng thlir zing thei dingin hnuoi kan thlir a, tlanhai kan thlir ruokin chu ṭapna le mitthli ngawt a sur hlak a nih. Amiruokchu nanga tieng pang kan thlir chun Lalpa lawmna ding le beiseina mi hmutir. Vawisunin kan pa fe nen keini khawm kan la fe ding a nih ti chieng takin nangma thua kan hmu angin thina hi kan tawpna ni naw a, kan ṭan, kan inṭanna lem a nih ti inhriet chieng tir dingin i lunginsietna ka ngen che a nih. Nangin Lalpa ṭhangpui la, thlamuongna mak takin khawvelin a pek ang ni lo, nangma inthoka thlamuongna mak takin an rengin an sungkuo nangman thum thar dingin kan ngen che a nih. Nangin i remruot ang chein kan naupa hi kan pa hi i lo lak ta ni ti hi hre chieng thei dingin kan lungril kan ngaituona nangman mi be thar pei dingin lunginsietna ka ngen che a nih. Vawisun kan lusun tuokna hi Lalpa ṭapna, mitthli tlakna inchang naw sien la, nangma tieng hmel mawi tak hmu theina le thlamuongna mak tak kan nei theina dingin hi lusunna hi nangma hung inchawimawi a, i ropuizie kan kuoma hung tarlang dingin lunginsietna kan ngen che a nih. Nangin Lalpa lusun tuortuhai khel tienga sunpuitu dinga hunghai khawm kan reng la, vawisuna kan inpawl tlangna ding kan hun po po i kut thilthawtheinain kan hma ṭhuoi a, iengkim kan thaw taphawtin nangma i ropuina ding chau ni thei lem dingin chuong chu mi santu Lalpa Isu hmingin kan ni che. Amen. takin damna beiseiin sak dama kan in an kan dia tam tak a dam beiseiin hriemin ei thaw ding, ei thaw chu ei thaw ei nei hriet a. Ana chu na le thina hi Lalpa kuta a um a na, ei nuom ei thei naw a, ei nuom ei dam thei naw a. Suna, khawvel a pulsina lam hai zovin, suna, hung khat na chun, ei ngaituo a, a thi le ama le, a ṭha a ni, ti a, mi tam takin ei ngai hai khawm hi, a sunghai ta ding chun, a thi le a ta dinga ṭha lem ni ti ngai hi chu, thil intak a ni ti hi chunga hin, thil thi an taka, a ni sien la khawm, thi ni chu ei tum tel thei naw a, tua um hai khawm hi thi ma ba, ei ni a, iengtin am ei thi ding, iengtin am ei thi ding ti khawm ei hriet naw, hi, khawp thu in hriet naw ram ka fan lai Lalpa nang ka kiang vel a ta hriet naw ram, hieng hin ei fang a, ei hriet naw ram tak tak a ni ei fang hi, ei hma ding thil hung khawm thil lawk ei nei naw, a ni sien la khawm, hieng hin, vawisuna, hi lai in sunga, thi ei ni le pin ro hung rel ta, a tuortuhai khawmin, hai kona tam tak, in lungrila, a dam naw zing lai ni le khan inbuotsaina khawm in lo nei ta ding ka ring a. Ei dam lai khawm hin kei ka sunghai hi a chang le, ka nu hi ka thi tir hlak a, ka nauhai ka thi tir a, a thi ni a, a ruong chunga ka thu hril ding dan khawm ka ngaituo hlak a nih. A san chu thi vong ding ei ni le hin, ka lungrila thi, ka zuk thi tir hlak hin, ka bei hi a dong hlak a nih. Ana chu thina chunga hi chun, a ni, mihriem a chun, tak a nih. Chun thina hi lo um ta naw sien la, Lalpan ringtuhai ta dingin thina hi lo buotsai ta naw sien la, iengtin tak am ei um ding ti hi ngaituo tak a nih. Presbyterian speaker, i khat pa na hril hlak kha maw. Thina um ta naw sien la chu tar buoi hin ei buoi ding a ti kha ngaituona khawm in sie a ngai. I khat chun, thina um ta naw sien la, hieng hin sungkuoin, iengtin am iengtin tak am hun ei hmang ding. Lalpan thina an mi siem pek hi chu van khawpui tlungna, a khawm tlungna a ni le hin taksa le thisan hin Pathien ram a lut naw ding a nih. Rom lekhathawna ei hmu a, taksa le thisan hin Pathien ram ei lut naw ding a nih. Pathien ram inhawngna ding, Pathien kuom ei tlung theina ding chun taksa thina ei tuok a ngai a nih ti hi chu a chieng sa a nih. Kha lei khan vawisun hin ama, khawvel hnuoi ring umna po po, natna khawm um ta lo, ingram, lungngai ṭahna um ta lo rama, Lalpa khawm hoi takin, chawl dingin an fe ta. Nang le kei laia, an maksanhai hin, ngaituona ei ngai vong vong, a ni sien la khawm vawisun hin sung nei ta, ṭha takin a ruong hi ei hlan ding hi, vawisun ei buotsai ding hi ti kha, tawi te ka sien la, Pathien kuoma ṭawngṭai. Oh, hallelujah, amen. Hallelujah. Pek ka ta ti a, ka hang inngaituo hin. Ṭap naw thei ka lo ni ta naw, ei lengna ram en hin. Ei khawsak ngaituoin, van khawpui doin, ṭap naw ruol hrim ka ni naw. Hi Lalpa an pa, nangman i ram tieng i lo lakna chungthua hin, anni khawm ni sien la, kohrana khawm ni sien la, khawtlang khawm ni sien la, hnama khawm ni sien la, Lalpa har tharna an nei a, hi thina hi malsawmna hi insunga ta dinga malsawmna ni theina ding nangman veng am pui ding kong ngen che a nih. Chuongchun vawisun hi Lalpa program hang hmang tum ding mek kan ni a, Lalpa, khawmuol, lum taluhai khawm um lo a, ruo surhai khawm um lo a, nangman in le lawm taka program hi kan hmang zo theina nangman veng am pui ding kong ngen che a nih. Chuongchun hun neitu dinghai po po khawm nangin umpui ding kong ngen che. Kan thaw suol um chun mi ngaidam dingin chuonghai po chu mi santu kan Lalpa Isu i hmingin lawmthu report kong ngen che. Amen. Bang el ei ni leiin hi mithi hunahai hin chu program ka lang hmang ngai naw a. Chun chu thil dang danga birthday hai chu lo hmang ta ding la khawm, hi hunhai thil ser sunhai hin ka lo hmang bek naw leiin ka lo thaw suolna um khawma in mi hrietthiemna a hmasan kong ngen ni sien la. Hi program sheet a um angin Pu Lalhmangai Ṭaite chanchin tlangpui chu hung tiem lang loin, hun a sawt nawna dingin a program a khan ei hmu thei vawng lei khan hung suklang chuong naw ka ta, kohran hun hi hi lai local hai hin an nei ding ni awm tak a na, chu zoa insung inneituhai ning an ta, puhai ning an ta, chun program nei nuom an um chun chu, kei conductor hin hung hriettir inla, hi chu ei hung puong ni sien la, chun thlamuongna thucha khawm hi Tirko Lalringsang Pudaite a nia chu. Tirko Lalringsang Pudaite hi a taksa hrisel nawna leiin a hung thei naw a, chun thlana program hmangtu ding chu Pastor, bialtu Pastor, Pastor Linkhawla Singsun, chun thlamuongna thu, thlana inthawka ruong inthla sukna ang hi ama in vawisun chu a hung nei vawng ding a nih ti kha hung puong ni sien la, tun kohran tieng hun hi an local chairman in hun lo hmang sien la ṭhang a tih. Dang dang ei ni a, ei zuk hril tak ang khan ei ni, kohran sawm ei ni lei hin kei khawm hi a upa tak angin ka lo um ve khawmin, ka pastor hai indik naw lei hin, an lu an hai tu tu a, ieng hril ti khawm ka hriet naw a. Kei a contact mi ding a na ti, ka ti ang ka ti. Ka buoi chat chat leiin ka hril hmasa, ka hril hnung khawm ka hriet thei naw a. Chuleia chu ka la hung puong vel ni sien la, kal tin ka, an lo hung inhriettirna neituhai khan inhriettirna ka pe ta, hi ei contact in a hung puong pei ding chu ni le. Hun hmang ding khan an hung hni a, hun an remchang ding a le, an hun khan hung hlu pek ei sien la ti chu ei hung puong ni raw se. A chung an sungkuo chunga iengkhawm thaw thei le pek thei khawm ei nei naw hung khawm sien la, sunpuina kohranin a lo remruot dan angin chu sunpuina chu thilpek ei nei ka ta. Chuong khela chun hi zan tieng huna iemani tawk ei program inzo a hin Thiek Panamin le chun Tuolor Panamhai in lungmawi dawna, lungmawi hawngna hun poimaw tak ei nei ding a na, chutaka chun thingpui ruoi hai mi kilpui seng dingin kan hei ngen cheu ni sien la. Chun mikhuol hungtuhai kha zan tieng huna Buffalo-a fe lo dingin kan hei hriettir sa bawk cheu a nih. Chu ka hun ka hmang ni raw se. Vawizan ni le, vawituk ni le, vawisun ni a sungkuo harsatna thina kan hang tuok hi i thuon naw, ka thuon naw, Pathien thu a ni leiin. Anni hi hun hi a tam bek naw ni chun zuk hmang met khawm chu ka zuk nuom a. Keima mimal tieng khawmin tin la. Hi ei umna in hi ṭhangthar kawi khat chu ni hriet ta naw thei a. Ana chu an pa tak el A.K. Hmar hi Saron khuo phuntu laia lo ṭhang phak ve kha a ni a. Ama hi a pa hi, vawisuna ei sun a pa hi, kum 15 lai a zawnin khawtlanga GB sin hai khawm lo chel kha a ni a. Ama hi mi tlawmngai thei tak el le mi poimaw tak el a lo ni a pa hi. Vawisuna a thi hi pasal lai chu a naupang tak a na, nau pasal pathum ang nei hi U Suong an ti a, ama hi Muolhoi Kanaan-a a la um a, la dam a. Ni khat ni khawm khan kan han hmu a, la hrat em em a. A sanghai Pu Thangte le Pu Ngaite hi an hung ni a. Nuhmei tieng chu Khawli kha an ni laia, u reng laia chin tak a hung ni a. Chun hi Pu Lalhmangai vawisuna ei lo sun te hi kum 1982 a inthawk khan 87 chen kha SYC-a Saron Youth Club-a dingin goalkeeper main-a a lo ṭhang hlak a. Annihai le inkhel hmun khat hlak kan ni a. Ka ngaina thei em em a, kan inruol ṭha sawt khawp el a. Nuhmei pasal kan hung nei a. Khawm khan kan lan pawl a, a tawp tieng panga nauhai hung buoipui a ṭul khan ama hi a hung danglam chau kha a lo na. Chuleiin chun ama vawisuna ei hang chan ta khawm hi taksa ram taka chu inpam um kan ti a. Chun a pieng kum hi 1964 a ni a. Ama le inruol khat kan ni a, kan pieng thla khawm hi October hang ni a. Ama le Saron khuoa pieng ka hriet po chu kei le Zarlawm, ei upa Zarlawm le Ngaite hi 1964 October thla pieng chu kan ni, kan hriet a, kan inruol ṭha thei khawp el a. Chuong chun thla khat, kum khat a pieng kha kan lo ni leiin lo inpawl nasa thei a nih ti kha kan hril a. Chun hi Saron khuote hi ka en chang hin, Bible Christian khuo ei ni a. Ei inchuk ṭanna le an mi lo hril dan hi an dik naw am a ni ti ding hin ngaituo dingin a um ta a. Poimaw ding hi a um ta ni chu. Bible ei tiem seng seng a, a ṭhenin phum kher kher ding a ni vadung a ti ang ei um a, a ṭhenin thlawr khawm a poi naw ei ti a. An mi lo hril a, an mi lo inchuktir a, chu chu ei det tak khawp el a. Inselna dinga ka hril a ni naw. Pathien thu an mi lo inchuktir dan ring ring ei inṭhe tar zo ta a. Chuong chun keini chu, nangni chu, keini chu ti hin Bible pakhat, Hmar Bible, Bible Society of India le Bible for the World a um a, chu ei tiem a, inṭhe tar zung zung el a ni chu. Thlarau hlak chu pakhat chau a nih ei ti bawk si a. Ngaituo chu a um an ta ti hi vawisun hin ka hriet a nih ti hi ei unau UPC anni khawm hi tlawmte an na la hang inṭhe tar nawk a. Pahniin, pakhatin um el hai sien la chu an hung hlawk ding a ni chu, ana chu ni thei der lo thu chu ni ka zuk hril hi. Ana chu ieng am ni ta ti hi a bul sui ngam ei um ta le tulai ram chu. A ṭo a ler a hin a bak sam in ei ṭuon mei mei a nih. A bul le ei sut ngam tu la tu tu khawmin. Chuong ang hringnun chu ei um a, vawisun hin lungsiet ei um niin ka hriet a, kohran neitu khawmin phalam, a fe hai khawmin phalam. Tuin an mi awi maw naw, ei inzak deu ṭun vawng a nih. Ṭawng khawm ei ṭawng ngam rak naw ni chu ti. Khang khan ei um a ni chu, ei hmai lam ṭum a ni chu. Kohran neituhai khawm lungsiet an um em em a. Ramtin ei holimna, ka zuk holim ni sien la, Joint Church ei indin a. Tulpuia chun Joint Church in thina ni hai chu an lak vawng a, a remchangna um a, eini chu ei thaw ta lak lo naw a. Kohran, kohranin ei fe ta a. Hi leiin a tlawmhai hi chu ei ang siet ni hai harsa an hang ti thei em em a. Chu hang ṭhangpui ding khawm chu ni bek bek lo, mi inrel dan bawl, inrel bawl dan kha dang dang a hung ni. Hang thaw rak ding khawm kha ni thei chuong lo hin a um hlak a nih. Chuong a ni lei chun a harsa em em a, ei hringnun hi, ei Bible hmu dan hai hi ngaituo thar a ti hi kan nuom a ni chu ti. Hieng anga ei fe zing chun chu iengtin am ei ni ding ti hai hi ka ngaituo. Panam, unau, sung le kuo, khuo le veng hai hi ei inṭhe tar hmuk el ni, Bible ei tiem a, ei inṭhe tar el ni. Unau insela inṭhe ni naw a, Bible ei tiem a inṭhe tar chu ei ni deu tak chuong ta hi. Chuong a ni lei chun harsa ei ti a. In awi maw naw, vawisun hin mi ṭhuoituhai hin iengtin am mi lo ṭhuoi am a ni. Iemani mi lo tu pek hi, a chi hi a thi thei ta naw hi a poi em em el a nih. Thla khat, hmun khata inthuruol ding, ei hang ta hnam thila khawm ei thaw khawm inthuruol tak tak um thei ni. Ei fak dan a dang hrat leiin, inkar hi um ei poi em ti tak zet a nih. Hmar nauhai inthuruol dinga hril rawn tak, a hla khawm nei rawn tak, ei na chu an thuruol naw pawl tak a khan, ei lang ṭhang zing hi poi tak zet a nih. Kei chu kan zak naw. Vawisun hin ka hril ngam a. Zingkara a thaw hlak kha hmutu ka ni lei khan poi kan ti pui thei em em el a. Bu tutu chun bu kha a fak ding a na. Manta chingtu chun manta hme ding a na. Ei thilthaw ang pei kha ei hang sik pei a ni a. Vawisuna hi a sik ka tina ni naw. Thil ṭha thawtu chun thil ṭha, ni khat chu ei ta thi ding chu ei thi ding vawng a ni lai zingin, sung le kuohai le inhawi taka um a, i sungkuo inrem tak le hlim taka um ding laia hieng ang Pathien hun tiem khawm lang thleng lova hang mu lang liusan hi pawi hang ti em em a. Chu chen chu taksa ram tienga kan inpawl ṭha le khawsung tienga inthawk kan hril ni sien la. Keini EFCI pawlhai khawmin hi Pu Lalhmangai le sunghai ta ding chun lo thi, a sung a thisanhai ta ding ṭangkaina tak tak um thei naw sien la khawm, keini khawm kan sun ve, kan tuorpui ve a nih ti inentirna dingin kut chawi hlawmte hang pek ka ta, chu chu kan hun hmang zawna Nelson Thang a ti e, ka lawm e. Umnahai mi lo zir naw lei khan ka lo hriet naw a. Kei khawm hun ka hang hni a. Vawisun hin Upa Zakdamlien a um thei naw leiin, vawisuna thi pa hi, hi insunga, ua khu ka nau lai chin tak inhlawtu a lo ni a, ama khawmin pawi a ti em em a. Eini pahni hmingin puondum inkhumna lo nei la a ti leiin, vawisun hin ama chun a taksa chun khuo hre ta naw sien la khawm, chungtieng ram a hnuoi sinin rimna ma chawlsanin, sandamtu zara hausakna chang dingin ama chun chatuon ram tieng a mi lo inlawisan ta a. Keini a nu, a nute le a pate hin ama ruong hi puon inkhumna hung nei ka ta chu ka hun ka hmang zawna ni a lo si. Thei ma a maw ngai ni Pathien ang ngai ma te. Eini hi puon dum to chok kha mi naw a, chu nei chuong a ni lei chun. Ka kan hong thei naw. Khawsung ṭhuoituhai le kohran tina nu le pahai, chu khel tienga khawsung mipui, valhai le tu ang khawm mi lainatuhai, pu tienga inthawk le khawsunga hi kan thina chungchang thua sunpuitu dinga hung tlan khawmhai in chunga nasa takin kan lawm a. Hi keini khawm hi kan upa fam ta A.K. Hmar, a nau laia mi, ama hi a palina a ni a, Pu Lalhmangai hi. A nupa tak hi U Sunga hi a ni a, ama Muolhoi um a, ama khawmin nangin hun hang hmang lem la kei nekin a ti a. Chun a nauhai khawm naupang ti ti ni leiin hang ngir ding kha ka nuom an ti leiin kei vawisunin ka um sien chu kei ama kha ngir ding a na, a u aiin kei kha ngir ta. Hi tu ang khawm ni inla, tuorpui ding le sunpui dinga hungtuhai, nu le pa, khawsung ṭhuoituhai le val le kohran tienga unau ditum tak takhai khawm ni unla, vawisun kan lusunna a min sunpuitu dinga hungtuhai po po hi Lalpa Isu Krista hmingin kan lawm lut cheu a. Hi vawisun a bikin Lalhmangai hung piengna inkhat kha a hnung tieng panga khan hang en unla, program sheet hnung tieng panga khan a kum kha ziek ṭhel hmet a um a, 1964 ti ning kha 24 hung ziek kha ziek hmai a nih, type suol a nih, a chanchin tieng panga mi kha program a ruk khan chu an dik a. Hi kum 61 fe lai a lo ni ta a. Ama hi a chanchin tlangpuihai khawm a um a, hi nan ziek naw la. A ruren a palina a ni a. Matric kha pawl 9 le pawl 10 hi Manipur a zun chuk a, chu hnunga chun 1987 kan Pi Moni le in an innei a. Ka nau malsawmna paruk lai zet an nei a, nau pasal pathum le nau nuhmei. An nauhai hi an fel em em el a. Omega in i sawrkar sin an hmu ve a. Chu an thawk chun an pa a bik takin ka u fam ta A.K. Hmar kan lo thisanin an nu tak ka u Ziki khan lo thi seng sien la khawm, nasa takin hi insung hi khang enin lawmum ka tina a tam a, ka tuhai, ka nauhai chunga hin an pa khan kita, ei ṭhuoitu, ei upan a chanchin zuk hril ang khan duthusam chu um lo a na, kan naupa kalchawi dan hang enin voi tam tak inkhawmnahai khawm, nu le pa khawmin kan lo nei pa mi rum sama kha, iem a nei ti ding, sim harsa kha ti ta a. Amiruokchu kum 2 sung, 2022 le 25 sung hi chu lawmum ka ti a, natna hung nei a inthawk khan natna khan a control a. Pathien remruot ang a ni ding, cancer natna hi a bienga hin um a inthawk khan, kohran tieng panga khan chawl lovin, a nuhmei Muoni hi, upa sin thawin, thei tawpa kohrana ṭhang la ni a, ka u thucha kha a monu Muoni hin a hang hlen a, a tupa Nova ina um tak a ni leiin man hang thlawp a. An u rengin thei tawpin ṭhang an hang la khan thawk khan an pa khawmin kum 2 sung chu hang zui te te a. Local-a ruok chun upa tiin an lo ko phak ning a ta, tuolsung upa ang chun an lo inkhat phak ning a ta. Kha chen hming ang nei a, thlan lam hang zawng khawmin ka lungril te chun lawmna lungril chu ka nei a. Chuleiin kum 2 sung te kha chu hang um a, hang insum hram hram khawmin natna khirhkhan tak a ni tak lei khan sukdam ruol le kei ngir ruol kha ni ta naw a. Vawisun hin nu le pa hung tlan khawmhai, mi sunpuitu dinga hunghai khawmin, hun program ei hmang hin a tawp chena dingin, hmang ei ta, invuina khawm tlan tieng a ni naw leiin hi lai ram sunga invui ding a ni leiin tlanhai chen khawm fe ngei ta, lungmawi a hawnghai khawm hang nei ta. Chunin chu ka ta a nih ti seng inla, nuomna khawm insunga inthawk kan hang nei leiin, in mikhuol tawn naw inla, mikhuol ni lovin chawngpu insak lem inla, tu ang khawm hungtuhai hin chawngpu ang takin a ruokna po po kha a tu ang kohran a inthawk hang sukbit vawng inla, ṭhang hang la seng inla ti chu insung neituhai inthawk khawmin, sung mipui po po kuoma, kohranhai kuoma ngenna kan siem bawk a nih. Iem a ni kan thaw suol am a nih, kan hril mei khawm lo um thei ngai a nih. Mipui chunga a naw le mimal chung mi lainatu, a naw le sung le kuo laina chung khawm ni sien la. Hi chair tieng a inthawk vin ṭhuoituhai khawm an fel a, lawm um a. Hla ṭhuoituhai tieng khawm ni sien la, ei inṭhangpui tawn hi ringtuhai thaw dan ding reng a nih ti khawm ka lang belsa a nih. Ka lawm e, hi chen kha kei tieng panga inthawk ka hang hril ni raw se. Chu chun nisa thlak zan thim a um ta. Rangkachak khawpui mawi taka chun. Vawisun hin thil mak thil hla khawvel hi duthusam naw rama lengin leiin mak tiin a bo pei a. Hi vawisun huna hin ama chu a ruong chunga ei hang um el an ta hi. Pu Hmangai chu a mizie ei hre seng a. A sie khawm a hril nawh, a ṭha khawm a hril nawh. A nungchang chang han um a ni a. Kei khawm a hun tawpna hun hang ni naw ding hi. Kei khawmin ka nuom naw a, chuleiin chun puon khawm chu hei sil thei thei ni sien la khawm. Hun sawmte ka hang inchu a hi. Ei hun khawm a lo um rei leiin. Khawvel hi thina ram a ni a. Mi tuang khawm hieng a mak e tiin ei inzo pei ding a ni a. Thina hi mi ṭap ni, mi lungngai ni leiin ka fe ding a nih, a ti hlak a. Zani khawm ka rian thia, ka va fe a. Puon ka va khum a. An lawm em em a. Khawvel hi ei sawm ding khawm chuong naw. Tu khawmin 40, 50, 60 bawn la khawm ei sawm ding chuong naw. Chuleiin chun Charlie Kirk a nuhmei kha in hriet seng a, kei nekin. A nuhmei khan a pasal ni tak an kap hlum khan iem a ti. A kap hlumtu kha ka ngaidam a ni e ti. Eini po po hi, ei la khawm. Khawvel e. Suok nei nei naw ni. Pu Hmai khawmin mi tam tak khawm lo ṭhangpui thei. Ama khawm hi a hun tawpna, a nauhai, a nuhmeihai khawmin an sun em em. Kei khawmin ka sunpui em em a. Leiin chun kei khawmin hun tawpna dingin ka ti a. Puon a hang su ding ka ti a. Leiin chun hun ka hang hmang ni raw se. An hmang e. Bawngbu. Doctor, doctor, doctor. Rolando. Rolando driver. Rolando driver. Mama. Thu ni naw lei hin, vawisun khawm hung loin hi, hi lai hang tuok a. Chu lai chun hi U Muni hi. Hi lai hin a hung um a, ka pa hi pa takin a hung nei a, keini khawmin kan u reng, keini u renga ding hin kan hang tin sang hlak a. Chuleiin chun vawisun hin ka pa hang um sien la, hi hun hai hang hmu ve sien la, ka lungmana chu ka pa um ta naw leiin kei thei le thei nawin kei ka hung ni ran a, vawisun hin u renghaiin kan tuorpui zie le kan ngaina zie entirna ding tiin, hun ka hung lak, hun ka hung lak a ni leiin tuhin ama U Muni puol bikin vawisun hin kei hun ka hung lak a chu chu. Kan tuorpui zie le kan ngaina zie entirna ding puon khum kan ta chu chu hun ka hung hmang zo na ni raw se. Lai ei hriet angin, tu le pa, a Lalhmangaia, vawisun ni a, Pathienin ama remruot a kotuhai ta ding chun thil iengkim hin ṭhatna dinga ruot pek a nih ti thu Rom zieka ei hmu a, malsawmna, hlimna, damna, sungkuoin ei hang dawng hi chun, Pathien malsawmna a nih. An ta dinga Pathien remruot a nih ti hi pawm hi a awlsam khawp el a. Ana chu natna, harsatna, manganna, thina, sungkuo ruok hung rel ta hi chun Pathienin an ta dinga kan ṭhatna dinga remruot pek a nih ti hi chu a pawm intak deu a nih. Ringtu ei ni ei vang vang nei te aw ka ti a. Ringtuhai hi thi dan ei thiem a. Chun harsatna a tlung khawmin tuor dan ei thiem a. Kristien ni nawhai vaihai chu thi dan khawm an thiem naw a, dik tak chun an thi dan khawm hi mak deu deu a um hlak a. Ei thlamuon tawnna hieng ang khawm hi a um chuong nawh. Eini chu, hi lai khawm hi a kohran zawnga inthaw ni sien la chu, hai vawisun hi chu, kan muolpho bak hi, chan kan nei naw ding a nih. Ana chu khawtlang inkaihruoina, khawtlang inrelbawlna hi a ṭhain ka hriet a. Ringtu nun dik tak ei ni hin a lang suokin ka hriet a, vawisuna hin in chunga hin lawmthu tam tak hril ding umin ka hriet a. Khawtlang inkaihruoina a ṭha a, ka um hmasa khawm khan, kum 2005 a khawm khan U Zakap thi khawm kha keiin ka hung vui a. Kha lai kha chun zana khawm Pathien thu ka hril a. Pastor pa, Hmar ṭawng khawm i la thiem nawk a. Thadou ṭawngin pei el rawh min tia. Request a um lei khan Thadou ṭawngin ka piengpui ṭawng ngeiin dit tawkin Pathien thu ka hril a. Hriet tam hriet naw am chu ka hriet naw a, hril pa kha chun ka hril tawp el a. Kha laia khan ka lungrila Mahul a hin, thei sien la chu Mahul khuoa hin thi inla aw, khai ruong damsa hi lai hin inphum ni sien la, ka lo ti nghe nghe a nih. A san chu khawtlang inkaihruoi dan le ei hmalak dan hai kan en chun thi hnunga inrelbawl dan ding hi chun ka lung hi a awi khawp el a, dik tak chun ka thla a muong a nih. A thihai ta ding khawm thla muong tla umin ka hriet a. Kristienna hin zalenna an mi pek a, thlarau lama. A iengkima khawm ei zalen a, ei zalenna hi a ni naw tieng pang ei hmang a. Tu khawm hin Kristien ni hnunga ringtu ei pung tel tel a, Kristien a biekin ṭha tak tak ei nei a inthokin harsatna khawtlanga zu inrui tam tak a um a, addicts tam tak a um a, tam tak sietna hi a pung a nih. Kha lei khan ei Kristienna hin ei nun hi an mi ne naw a nih ti hi ngaituona pakhatin a um a. Chu laia chun kohran hrang hrang ei um a, kohran lien tak tak khawm ei um ta, ringna inang naw tak tak, Bible pakhat inṭawm si a ti kha a dik lein ka hriet a. Hieng hin hnam le chi le hnam sen hin an mi ṭhe a ni dai te, ei Kristienna hin dik tak chun ringtu a insiemna hin a Pathien tieng panga ei buoi am chu ka hriet naw a, a ringna hin ei buoi am, a kohrana hin ei buoi a ni ta ding maw ti khawm ngaituo um tak a nih. Iengkhawm ni sien la, khawsung nu le pahai, tin hruoituhaiin iengkima mi hriet thiem hi ka beisei a nih. Chu laia chun thina hi hmun tam taka pastor ni nana chu hnam danghai lai khawm ei lo tuok a, thi dan hrang hrang a um a, invui dan hrang hrang khawm a um a, a UPC seng seng ni inla khawm, UPC a chun kan um a, ana chu hnam dang laia ei um chun thi dan an in culture custom hrang an nei a, inrelbawl dan hi dang dang a um a, nuizat um tak tak khawm ka pastor nina hin ka tuok a, ka mithi vuina hin ka tuok a nih, thlan ka cho naw cho a nih. Dik tak chun a chang chang le thlan khawm hang cho a, hung paw hung suk a, mithi vuina tienga fe chang khawm a um a nih. Kha lei khan Tripura ka um khawm khan Tripura a kum 5 supervisor a ka um a, ka pa a thi a, ka fe thei naw a, kan nu le ka nauhai a hma khan an lo fe ta a. Kan nu le kei pahni chau khan tu khawmin kan kohran mi khawm a um tho. Kan kohran mihai khawm khan, ei ṭhuoitu pa a pa thi a nih, hang hnem ei tiu ti a. Ina hung leng khawm um lo maw. Tu khawm um lo. Doctor Rabi, a nuhmei, ani chu Baptist a na. Unaunu Ruotmawi a um a, anni sungkuo kha chu eini Hmar hnam a ni lei khan a ruolpa kha table man ni sien la khawm iengkim kha a lo hriet thiem a, anni sungkuo kha an hung leng a, thingpui kan dawm a, hlawm ti khan ka pa kha kan sun a nih. Khang ang dinhmun khawm kha ka lo ding ta a. Iengkhawm ni sien la khawvela um ei ni leiin, ruong inthla thei lo, ruong hmu zo lo, ni danga vui thei lo, kohran khawmin hmalak thei lo tam tak dinhmun khawm ei hmu a, vawisuna eini chu thina tuok inla khawm sungkuo, sunghai ta ding khawmin, hieng hin khawtlangin an mi buoipui thei a, kohran an mi buoipui thei a, inthlana, Pathien thua hieng ang hieng inthla thei dinhmuna ei ding khawm hi lawmum tak a nih ti hi vawisuna thunga ka zuk hril ni sien la. Vawisuna hun tawi te a thlamuongna thuchah hril ka nuom a. Voi tam tak damna mawin beiseiin hospital hmun hrang hranga sum le pai tam tak sengin a nauhai khawmin a dam suok beisei ngeiin ṭhang ei hlak a, mihriemin ei thaw ding chan kha chu ei thaw thei, ei thaw ta in ei hrietna, nisienlakhawm ei damna, ei hringna, ei nun hi Lalpa kuta um a ni leiin, thina chunga roreltu Pathienin vawisuna hin a khuolzin ramhai he zovin, a nunna an mi lak pekna chunga khawvel taksa ngai ding chun Vawisun hi ṭah ni, lungngai ni a ni ngei a nih. Ṭap ei tiu, lungngai ei tiu. Nisienlakhawm, Pathien lekhabu ei hmu a, a mi Israelhai Aigupta inthokin Lalpan a hruoi suok a. Lai chun a hruoitu tak Mosie thina a tuok chungchang ei hriet a, Moab kawna khan. Eini man chu kohran hruoitu dang dang khawm ei nei a, khawtlang hruoitu dang dang khawm ei nei a nih. Israelhai chanchin kha zuk ngaituo unla, anni Aigupta inthoka, suol bawia inthoka hruoi dawktu Pharaoh, rorelna inthoka hruoi dawktu, hruoitu Mosie kha an innghatna tawp a nih, a innghatna tak a nih. Ana chu Mosie kha Lalpan a hringna a lak pek ta a. Chu lai chun a mi Israel mihai kha beidawng em emin a ruong chunga khan ni 30 an ṭap a nih. Ang khan an ṭap a, a fe ta, a fena tieng pang hma tieng fe dan ding kha an rel thei ta naw a, ngaituona an siem thei ta naw a, a khan an ṭap, an ṭap el a nih. Ana chu Pathien thilsiem laia ropui tak Lucifer a ni lei khan, Mikael khawm khan a chunga ro a rel thei naw a, thuthlukna siem thei naw a, Pathienin a chunga thuthlukna siem raw se a ti a, Pathien kuta an hlan thu ei hmu a nih. A lei khan vawisuna hin nang le kei khawmin thina ruom, ṭahna ruom ei hraw laia hin, nasa takin ei indopui pa Setana hin ringtu ei nina, Pathien ei ringna kawnga hin ṭhang a lak a, chance a zawng a, ringtu ei nina hma tieng ei panna dinga mi suknawktu dingin thina hin nasa takin ei lungril hi a hne a tum a nih ti hi vawisuna ei hriet dingin ei nuom a. Nangmaa hratna nei mi chu a hamṭha. A lungrila Zion panna lamlienhai umna chu. Ṭapna ruom chu an hraw laiin tuihnar umnahaia an siem hlak a. Ani ruotui tla hmasa chun malsawmnain an khum hlak. Hratna inthokin hrat nawk zuolnaa an fe hlak a. Ziona Pathien hmaa chun an inlang seng hlak a nih. Pathien lehkhabu thienghlim ei tiem ei renga ta dingin Lalpan mal mi sawm pek raw se. Vawisuna thina a, thina chunga thil ei hriet thiem theina dingin a poimaw tak chu Lalpaa hratna ei nei a ngai a nih. Nisienlakhawm Lalpa hmangaituin, nang le kei thinain ei chunga rorel thei sienlakhawm, ei thi hnunga chatuon nunna ei nei theina dinga, ama ngeiin a ropuina lalṭhutthleng hung maksanin khawvela mihriem angin, Mari hmangin, khawvela khawvel thlantu dingin a hung pieng a, harsatna tam tak a hung tuok a, thinahai ṭhangpui theina dingin thina khawm a hung tuok a nih. Rilṭamhai a hriet thei thiemna rilṭam khawm a tuok a, hlemna tuoktuhai a ṭhangpui theina dingin hlemna khawm a tuok a nih. Ei Pathien Lal Isu hin harsatna tam tak a tuok a, ei harsatna hi an mi hrietpui a, ei ṭapna hi an mi hrietpui a, ei thina hi an mi hrietpui a nih. Chuonghai ni thei dinga chun nangmaa hratna nei mi a ngai a nih. Vawisuna Lalpaa hratna ei nei naw a, Lalpaa ei innghat naw chun, hi thina hin, thina ruoma hin ṭap ei ta, hma tieng pan thei lovin, ei ringna tienga Pathien tieng pan thei lovin, ṭapnain hun hmang ei ta. Hi thina hi Setanin hmang an ta, sungkuo ta dingin harsatna, a neka harsatna, khawvela ei leng sungin ei tuok thei a nih ti hi ei hriet a poimaw em em a nih. Lalpaa innghat nawhai ta ding chun fena ding lam dang khawm um chuong naw a, lei khan thlamuongtu Lalpa hi vawisuna hin keiin thlamuongna ka pek thei naw cheu, ana chu thlamuongna mi pe theitu Pathien ei nei a, vawisuna hin ama innghat ei tiu a, ama hin ei lungrilhai popo nghatin, ei lungngaina mi ṭhangpui theitu hi ama ni ti hre ngei ta, Lalpaa ei innghatin ei lungril Zion panna lamliena hlunglutna lemin hmang ei tiu ti hi hun tawi tea ka zuk hril thei ni sien la, Pathienin ei zuk hril theihai renga ta dingin Lalpan mal mi sawm pek raw se. Ei sunpa Pu Lalhmangai Taite hi kan tupa a ni a, a nu hi ka ni a ni a. Thawṭan zan khan an hung suok a, Silchar in doctor han an hung tir a nih, an hung tir bawk an ta, an ti a. Kan hung tung zan tak khan ṭawngṭaina ka va nei pek a. Chun keini hi kan sin ṭul leiin vawituk khan sina dingin kan suok a. A hmun kan tlung tarin a bo ta, an hung ti nawk a. Inhmawdelin ka hung tlan a. Chuong ang chun ama hi ti angin hang bawi sawm tum inla khawmin, keini khawma ti angin a puhaiin kan bawi sawm thei naw a. Sienkhawm inkawl intieng khawsunghaiin keini nekin in fel a, te lei ti in bawi sawm hne a, lawmum ka ti a, lawmthu ka hril ni sien la. Pu Lalhmangai hi, ama hi a mizie ei hriet seng a, ana chu a nauhai tieng panga hin, Pu Ngaite a pa amani, Pu Ngaite a nu amani chu ei hriet nawk. Pakhat chu Pathienin mal a sawm niin ka ring a. A nauhai hi pakhat khawm a pa anga um chun um nawh. Ei insuk hril mualpho chun nawh. Chuleiin chun kohran tieng khawm ni raw se, khawtlang khawm ni raw se, hmang tlak an suok a ni nauhai hi. Kei khawma ka phak naw nih. Kohran upa, pastor, annawleh local member hai, ei nauhai hei dap ei tiu. Anni chu lekha an thiem a, an hming an lar a lem chu ka ti nawh. Insung chawkbuoitu le, khawtlang chawkbuoitu le, annawleh hnawksaka an um naw ni chu. Chuleiin chun Pu Lalhmangai hi vawisun ni hin lo um ta naw sien la khawmin, a insung hi chu lungril sawlna ding le beidongna ding a nei naw nih. Chu chu a vangneina ka zuk hril ni sien la. Vawisun ni hin puon dum puhaiin inpum kan nuom a. Chun laki khan thingpui hai khawm, bei hai khawm kan zu sie a, thingpui inlum hai kawl hin. Pu thingpui khawm ei dawn ding a nih ti hi mi hang hre pek unla, vawisuna fe khawmtuhaiin. A in neituhai khawma, Pi Muni a sunghai khawma, kan puhaiin puon inkhumna an nei a, thingpui, puhai thingpui kan dawn a nih ti hi mi hang hre pek hai sien la ka nuom a. Chuleiin chun hun sawt deu amani thil zuk hril ding tam sien la khawmin, thil kan thaw ding, an puhai kan dam a, ieng ni naw unlang khawmin, hrat zo naw unlang khawmin, an puhaiin kan tuhai chunga kan thaw ding chu vawisun ni hin mipui lai le in neituhai chunga ka zuk suklang ni raw se, ka lawm e, chu po a chun ka hun ka hmang zo ni raw se. Mi lungsiet um le riengvaihai hmun dinga siem a nih. Aw ram ropui. Keini hi mo lawma kan ṭhang a, hmun dang dang kan lo fe. Mo lawma kan ṭhang kan heng thina hin nung hril nawk a. Vawisun takin ka phone ka la maksan nawh. Ka sanghan, chuong khang chu insung tienga thina um a nih ta na. Lo thei lo kha nia keini. Inring khawm kan, inhai khawm kan sir thei chuong naw a. Keini mi tam kan ni rak naw a, keini hnam. Keini u reng hi. Chuleiin chun ei sira um hai po chun ei thi changin chu thil dang ei thaw pek thei naw khawmin em a nih. Puon dum bek hin chun ral in la ṭha naw am a nih ti kha ngaidan kan nei a. Unau ei nina, sungkhat ei nina, inhrietna dingin tiin, chu chu thu lei chun. lo thei loin kei hrisel naw tak hi ka lo hmu hram hram a nih a, vawisun. Hun ṭha tak conductor hai khawm an hang pek a. An mi pek khawm ni lo ka nei lak pek a na. An chunga khawm lawmthu kan hang hril ni sien la. Tuhin ka sanghai, Ramhlun le a Nghakan, Pu Ngaite chu, Thangsuopuon, puon dum in a ruong chu khum hai sien la. Thlanmuol, thlan tawhai an la zo naw deu a ni sien la khawm nakie le inthlana hmang zo ka ta. Ei hmang zo pha le ruong hi remchang laia sie dawk ei ta. Chu lai chun thlan inlakpui dinghai photo station hun kha hmang ngai naw ding a ni le kan chu sunga chun thlan ding an lo inpeih fel ding ei ring a. Thuhriltu number 12-na, chang 6-a inthokin, tangkaruo hrui chu suktan a ni leiin le, rangkachak maihuon amanih, tuibel kekawl chu tlikin amanih, pilbel amanih chu tuikhura chun sukkawi a ni leiin amanih, pilvut chu a nina anga hnuoia a kir nawk hma le, a hmain le thlarau chu ama petu Pathien kuoma a kir nawk hmain. Pathien le a bu thienghlim ei ti mi reng a ta dingin Lalpan mal mi sawm pek raw se. Vawisun hin ei hriet angin taksa le thisen hin Pathien ram ei hluo thei naw a nih ti ei hriet a. Thina hin a tlem sien khawm ringtuhai ta dingin Pathien ram ei lutna lampui um sun a nih. Hei hi chu ei pel thei naw a nih. Lal Isu Krista chu ropui takin a hung ding thu, thonawkna thu a hrilna khan ei hmu a. Kha lei khan vawisun ni hin tuta la damhai po khawm hi, vawizan hin Isu hung ta sien la, hi taksa hin Pathien ram ei lut thei naw ding leiin, hi lei taksa hi van taksa a thlak danglam ding an ta, ei inpam em em a ni sien la khawm, Pathien remruotna ei chunga tlung te chun, Pathien lekhabu chun, pila siem chu pila kir nawk an ta. Chun thlarau chu a petu thlarau Pathien kuoma kir nawk ding a nih ti thu Pathien lekhabu ei hmu a. Kha lei khan, vawisuna hin ei hmangai em em, ei ngai tak ei pa, ei pu, ei u hi, hi nga hi sie el thei a ni naw ta le a ni ta nawna lei hin, vawisuna Pathienin thu a mi tiem pek angin, pilvut chu pila kir nawk dinga an mi siem a nina leiin vawisuna Pathien thu angin, ei unaupa, unaupa Lalhmangaia Traite hi, hi lai in sunga inthokin, ruong damsa hi, Pathien thutiem anga, thlana, pilvut chu pilvuta kir nawk dinga Lalpan a mi tiem angin, vawisun ni hin, ei unaupa Lalhmangaia Traite sunga inthokin a ruong damsa hi, thlana phum dingin Lalpa Isu hmingin kan thla suok che a nih. Hallelujah. Ropui le zangaina dimsetna Jesu Krista ka Pathien dei ta, na hming thieng ropui thang kan kawm ka thu ka sie ka kai. Tina thla mo na man dia om nei tia kawm ta si on, na hming thieng ropui ka thang ka e. Hallelujah, Pakai, vetim a ruong a pawt nung sanga thlana ki pui nung sa hi lai in sung nangman ropui inlang, thlamuon a mang nei chen chil pi vin, Pakai i kim ma, nangma insungpa a hung um a, a awng zo si Pakai nangman in dingin na kun kai ta le. Tuhin Pakai Jesu Krista Pa Pathien panna te, Thlarau Thieng a cham le lungmuonna le suolna di um ta chu. Hi laia thi sung, insung mi tia ding hung tu khawm tu ti ho chunga in tu le kum khun. Pakai Jesu Krista hmingin kan sukpui nuom zing zing ta hen. Amen. Vawisuna hun ṭha. Hun lawmum mi petu ei Pathien kuoma lawmthu. Vawisun ni hin mitthli thla lova lawmthu hril ding ka ti a na. Amiruokchu mitthli a tla naw thei naw a, khawvela ei inhmu ta naw ding, ei hang inṭhe ding a ni lei hin mitthli a tla naw thei naw a. Vawisun nia hieng zozai, ka sang Lalhmangai, tlingna reng nei lo, tlakna hrim khom nei lo, mi beidawng, mi lungngai insunga khom lut ngai lo, hieng zozai le ei sinthawhai, ṭul tak tak le ei fak zonahai maksana mi hung awptuhai chung hin a hmasan Pathienin a let takin malsawm raw se cheu. Ka sangpa hi a umziehai khom hre vawng in ta, ama hi a zak a sie em em a. Ka ṭahai hang tel ka ti, ka hril muolpho ni lovin, an zak a sie em em el a. Mihai kuoma khom, mi'n an chunga thil ṭha an thawhai khom hi lawmthu hrilna chang khom hre lohai, lawmthu khom hril thei lo an nia. Tuta ka sang Lalhmangai lem hi chu, har la, nang lem chu i nau nunghakhai, i nau tlangvalhai hi an fel em em el a, mi vangnei tak el i nia, nang chu ka bul hnaia um khom i nia, ka thi ni hin, kei thi hmasa lem lang, ka thi ni hin ka ruong chunga hunhai hung nei la, ka ruong hi hlim takin i mi hung inthla ding aw, tihai dam hi ka sang kuoma hin ka lo hril a. Amiruokchu Pathien, mihriem remruotna a nia, chu chu Pathien remruotna ni loin, vawisun ni hin Pathien remruotna ei hang hraw hin ama chunga hin lawmthu hril dingin kei hi ka ngir ta lem a. Tuta darkar chena mi ṭhuoi tlungtu ei Pathien kuoma lawmthu um raw se. Vawisun ni hin ka sang Muonihai khom ni sien la, a nauhai khom ni sien la, ieng ni lo, ṭawngkai lo, chungtieng van Jerusalem, vawisun ni hin kot hawng peka ei um lei hin lawm le, lam le, hlima um ding ei ni a. Ṭap naw thei chu ei ni nawh. Amiruokchu ei ṭap ding a nih, a ni lai zing khomin mi ṭawngkai lohaiin van Jerusalem chatuona sie thei ta lo chu hlaw dinga vawisun ni hi ka sangpa Lalhmangai hi kot hawng peka hei um leiin ei Pathienin a ropuina chang nawk raw se. Vawisun ni hin lungngai loa kut bena lama Pathien chawimawi ding ei nih. A hungtuhai po po khomin in talent neihai kha thur suok unla, ieng ang talent le lam ei nei, ei nei ang ang kha thur suok ei tiu a. Lalpa kuom tieng hin lawmthu mi hrilpui unla, Lalpa kuom tieng hin mi chawimawipui dingin inrengin ka hang fiel cheu ni raw se. Vawisun ni hin ka sangpa hi rangkachak inhnitir lang khomin hlawkna um ta naw a. Ieng angin sum le paihai pe lang khom hlawkna um chuong naw a. Amiruokchu van Jerusalem-a intuok thei ding le van Jerusalem tienga mi lo nghaktu dinga hei ni lei khomin ropui ka hei ti, Pathien ropuina chang raw se. Vawisun ni hin thaw pek thei ka nei ta naw a chunga hin. Amiruokchu a dam lai khan chu ei thei ang ang, fak le dawnhai ni sien la, a duh zawnghai dam kha indawn theiin a la um a, pek theiin ka la hei um a, amiruokchu vawisun ni hin chu iengkhom thaw pek, thaw lang khom a hriet chuong ta naw ding, a hmu thei chuong ta naw ding a ni leiin, kan thaw thei sun a tuhaiin thangsuo puon inkhumna hei neihai sien la, chu chu kan hun kan hei mang zo ni sien. Khawm ni sien la, hun tawp chan Lalpan a mi hruoi a, lengkhawm, Pathien phalna ei sak khawm, hoi khawpa a lawmawmin ei hriet a. Pathien Laibu Thienghlim ni hmun khat hung tiem ka tih. Ngai ta u, thuruk ka hril ding cheu hi. Ei rengin inkhel naw ei nia, nisienlakhawm ei rengin tawtawrawt ri nunung in ri pha chun, sawt naw tea mit khap kar lova sukdanglamin um vawng ei tih. Tawtawrawt chu an ri ding a ni si a. Chuongchun mithihai chu hmawn thei lova kaithoin um an ta, eini khawm sukdanglamin um ding ei nih. Pathien Laibu Thienghlim ei tiem renga ta ding Lalpan malsawm pek raw se. Thil ṭha thawtuhai chu thiem changin tho an ta, thil ṭha naw thawtuhai chu thiem naw changin tho an tih. Hi thu Pathien lekhabua Johana Chanchin Ṭhaa ei hmu a. Invuina chungchanga hin thlamuonna thu hril le invuina chungchanga hin hril tam tak a um hlak a nih. Chu lai chun, tukhawm vanram lut ngei ngei a tih. Ama hi vanram lut ding a nih tia pastor-in ei vui leia hi vanram lut ding khawm a ni naw a. Vanram lut le lut naw chu ei thi hnunga hin vanram lampui a hranin a um a, hremhmun lampui a hranin a um a, ei thi pha le hienga hi inhre pawp dinga ei ngai khawm kha a ni el thei a nih. Ana chu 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 ni lovin ei dam lai nia khan vanram lampui le hremhmun lampui chu ei hraw zing a nih, ei inhre sa vawng a nih. A lei khan, thi nia pastor vui kai thei a ni naw, vui kai thei naw khawm a ni nawh. Kha lei khan hi lai thua hin ringtuhaiin ei ngai dan hi. Iengkhawm ni sien la, vawisuna hin Lalpa Isu Kristan tirko Paulan, ngai ta u, thuruk ka hril cheu hi. Ei rengin ei lei naw ding a nih. Tawtawrawt hung ring an ta, tawtawrawt ri nunung tak chu hung ring an ta. Chun eini hi nungdama umhai nekin a thimhai hi tho hmasang an ta. Chu chun nang le kei nungdama umhai hi ei taksa hi sukdanglamin um an ta, Lalpa hmu dingin chungtieng ei kai to ding a nih ti thu ei hmu a nih. Lei taksa ei tuok kha, van taksa kaithoa um ding a nih ti thu ei hmu a nih. Vawisuna ei unaupa, ei upa, ei tuol upa, Ngaihre Traite hi a taksa hmawn theia tuong ei ta, hmawn thei lova kaitho ding. Chun lei taksa tuong ei ta, van taksa kaithoa um ding a nih ti ei hriet a. Chuleiin a taksa tlawm tak hi sandamna le thonawkna ropui taka Lal Isu Krista hung pha le tho dingin vawisuna hin kei Pastor Lenkhawlal Singsawnin thlan sunga hin Lalpa Isu Krista hmingin ka vui a nih. Le Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ka tih. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Pakai kipa. Hmabak nung ka neina lai ei ti haw zo sawng nangma kuoma ka inhlan e. Nangin na Thlarau Thieng a nei pui a nei kaihuoina chunga ka kipain, ka hmaa thil hung lung ding haw zo se zawng, nangma zala hmang zo thei dingin, haw zo se na kuoma ka inhlan e. Lopi le vâk chang a tun sawn nanga hi tiin kipa sei vawmin Nazareth Isu hmingin thiem taka ka thum a hi. Amen. Vawisuna ka thil thaw ding hi kei khawmin ka lo thaw chak em em sungkuo keini han ti inla, Thadou tieng kan hin tieng hin kan fepui ngai naw a, lungmawi hawnna ei ti hi thi ni hin, u le nau a fe ding hai po ha ei kim a na, Chu lai lungmawi frame ei tia ei zuk hawng a. Chu chu sungkuo remchang pha le thlanmuola a thu an lo ziek sawng a. Chu chu sungkuo dingpui dawna neiin, tukum khawm kan voi ni kan nei ta a. Chuongchun Rakil chu a thi a, Ephrath lampui chun an phum a, Ephrath chu Bethlehem a nih. Chun a thlan chunga chun Jakoban lung a phun a, chu chu tu chenin Rakil thlan lungphum la um chu a nih. Pathien le bu thienghlim ei ti mi ringa tan Lalpan malsawm pek raw se. Jakob min a nuhmei a hmai tak Rachel a Benjamin a piena a thisan chungchang ei hriet a. Chu lai chun kawng laka khawm ni sien la, chu lai chun ama khawmin a nu thlan chunga hin Jakob khawmin lung an lo phun a nih, thlan sung ei ti hi maw, lung an lo phun a, vawisun ni chenin Bible chun lungphum chu an la um a nih ti thu ei hriet a. Vawisun ni khawmin ei pa, ei u, ei ngai tak ei pu khawvel maksan ta a, ni sien la khawm a tu a tehai, a nauhaiin ama hriet zing reng a lung, ama taksa um ta naw sien la khawm, lungphuna hin a thu ngainawk um tak ziekin, hmangaina thu ei intaihai ziekin, ei dam sung ni la ei hmu dinga vawisun hin ei hawng ding a nih. U ngaite, hriet zingna frame hi Lalpa Isu Krista hmangin ka zuk hawng a nih. Tin tak ti aw. Kan pa dit tak chawilengtu, aw, kan pa dit tak chawilengtu, Pu Lalhmangai Traite. Ni 2, thla 10, kum 1964 a pieng a, ni 13, 11, kum 2015 a chatuon ram kan ta. Ni 13, thla 11, kum 2025 hin nuoi rinum harsatna ram maksanin, a thai le a hrai chawihai ṭhen ṭhein chatuon ram a mi lo umlawisan ta. A phumtu Pi Lalmuonkimi Traite le a nauhai Saron, a number 1 Mahur, a phun ni ni 13, 11, 2025, hi lungmawi ei hawng sungkuo ta dingin thlamuongna ni sien la, Lalpan tam thei malsawm se. Ni tla ngai naw Zion khawpui, ngaiin kan rum ka ṭap sun ni tinin, puon ropui silin an leng thlan sa. Ka tan hmun a um ve chu rama chun, ka va ngai ngei, ka va ngai ngei. A hmun ropui a mawinahai nekin, lungsiettu Lal Krista hmel mawi tak chu hmu ka nuom, ka lungkham bangna dingin. A mawizie hril seng naw ram khi, thisen in